tension. Seuls face à la nature, présentent des techniques de survie de base en milieu hostile. Certaines parties ont été filmées séparément. Pour des raisons de sécurité, l'équipe de tournage et le présentateur bénéficient d'une aide sur place. Il est conseillé de consulter des guides professionnels avant de s'aventurer dans un environnement pouvant présenter des risques. Je m'appelle Colin Williams. J'ai servi dans la Légion étrangère. Je ne suis jamais monté au sommet de l'Everest. Mais j'ai traversé 3 fois la forêt de Verdun. Aujourd'hui, on va me larguer dans la jungle guyanaise, au beau milieu de l'Amazonie. Chaque année, d'après le doc, des millions de personnes y périssent. Alors je vais vous dévoiler les secrets indispensables à la survie. Pour cette émission, nous nous retrouvons en forêt amazonienne, en Guyane, dans un endroit très hostile. J'espère pouvoir trouver la civilisation assez rapidement. Allez les gars, vous me jetez ici. Go! Ça, alors à savoir en forêt, toujours avoir un bout de bois. On sait jamais ce qui peut arriver, celui-ci fera parfaitement l'affaire. Essayez de choisir un bois dénué de nœuds et le plus droit possible, d'une longueur approximative d'1,30 m. Il vous servira à retourner les feuillages, frapper le sol afin de faire fuir les sales bébêtes. Et pour bien d'autres choses. C'est parfait. La progression et les conditions étant difficiles, hydratez-vous dès que vous en avez l'occasion. Remarquez l'efficacité du bâton. Ah! Je crois que c'est un bois-bois. J'en suis pas sûr, on va voir ça. Alors, excellent remède. Pouah! C'est vraiment dégueulasse. Si vous chopez la diarrhée, vous grattez légèrement l'écorce, mettez ça dans de l'eau tiède et ça vous coule pas chasse direct. À ne surtout pas confondre avec le gris-gris rouge qui lui se ferait une putain de chiasse. Il est bon de savoir que derrière chaque feuille, chaque arbre se cache un remède qui pourra dans certains cas vous sauver la vie. Croyez-en mon expérience. Ah, vous êtes là? Eh oui, bah contrairement à ce fameux... allez, casse-toi. Je fais caca. Oui, ça arrive, même dans la forêt, on mange pas beaucoup, mais il y a des besoins à assouvir. Donc pour s'essuyer le postérieur, je vous conseille pas cette feuille-là, parce que vous avez tendance à avoir les doigts qui passent à travers, et en fait c'est vos doigts qui vous essuient le trou du cul. Celle-ci, elle vous fait une deuxième raie du cul parce que ça coupe. Et celle-là par contre, moelleuse et duveteuse, vous râpe bien la fesse et vous la rentrez propre. Depuis la nuit des temps, l'homme a toujours été le plus grand prédateur. Vous voulez que je vous le prouve? Suivez-moi. Un grand moment de chasse débute. Mes sens sont aiguisés. Je suis prêt à en découdre. La faune n'a qu'à bien se tenir. 1 heure à suivre les traces d'un tatou. À la chasse, la patience est de rigueur. Ma proie ne devrait plus être très loin. Je sens déjà son odeur. Mais en fait, non. L'homme n'est pas le plus grand prédateur. Et je confirme. C'était pas un tatou. Hein. Ça fait 2 jours que j'ai pas mangé. Là, il faut à tout prix que je mange. La nourriture peut se trouver dans les feuillages, au sol,
sous une souche, dans l'eau, le tout étant d'avoir du flair et surtout de savoir observer. Et dans le pire des cas, laissez-vous guider par votre estomac. Lui il trouvera certainement quelque chose. Et ce jour-là, bingo! J'ai vraiment été gâté. Alors là, je vous dis pas ce que j'ai trouvé. Il est à point en plus. Enfin repu, c'est reparti pour l'aventure. Impressionné, non? J'ai un petit secret. Morsure de mamba vert. Rwanda 2004. Bon bah là il commence à faire vraiment soif, je vais essayer de trouver de l'eau parce que c'est tellement humide ici, regardez, j'ai de l'eau partout mais en fait rien à boire. Donc ça va pas être dur mais on va chercher. Fais chier, putain. Ce soir, je vais bouffer froid. Et je vais me peler les couilles. Bon ben là, je viens de tomber sur un abattis. Ça tombe bien parce que ça fait 4 jours que j'ai pas dormi. Donc je vais un petit peu élaguer vite fait et m'établir avec un minimum de confort. Construire un abri, rien de bien difficile. Un peu de bois, de l'énergie et beaucoup de savoir-faire suffisent. Ne cherchez pas à vous compliquer la vie, faites au plus simple. Après 30 minutes d'effort, voilà le résultat. C'est bon, ça devrait faire l'affaire. Bon ben voilà mon petit chez-moi qui est construit. Sur ce, je vous souhaite une bonne nuit et je vous dis à demain. Et après une bonne nuit de sommeil, Ah, voici une termitière géante, mais là visiblement elle est attaquée par des fourmis. Regardez comme elle s'excite à mon approche. La croûte là en fait est tellement acide que vous pouvez l'enlever. Regardez, je me fais déjà attaquer. Regardez, je me fais attaquer. Voilà, morsure. C'est les risques de l'émission aussi, faut le dire. Encore, putain, je me fais bouffer. J'en ai partout. Je me fais niquer la gueule. j'ai eu de la chance sur ce coup-là. Et j'étais pas au bout de mes peines. Ça fait mal. Je me suis enfoncé une petite épine. Quoi, ça vous fait rire? Ici rien n'est à négliger. Faut que je m'occupe de ça de suite. On a évité l'infection de justesse. Hein. En plus, j'ai donné à bouffer aux fourmis. Allez, on repart. Oh putain, ça fait mal. Ah, j'approche du but. La civilisation n'est pas loin. Une petite canette de bière. Je sens l'odeur du macadam chaud. Et une odeur résiduelle de choc. Ça, je ne sais pas ce que c'est. Continuons. Ça y est, je suis arrivé.
Et ouais, enfin arrivé à la civilisation. 5 jours à crapahuter dans la jungle pour arriver ici. Il s'agit certainement d'une habitation Saramaka, avec sa salle à manger et la voiture garée devant la maison. Ça doit picoler d'ailleurs ici. Eh bien, ainsi s'achève cette émission. J'espère que mes conseils vous seront utiles. J'ai plus qu'à réparer quelques petits trucs sur cette voiture et je pourrai prendre la route tranquillement. Allez bâton, adieu!